202, if you could contact your office as soon as possible. Yeah, copy that, radio. While I got you, could I get a licence check, thanks. Licence number is 65 Zulu Tango. Okay, copy, stand by. Ena mamurukulanga ayakwa arrakamakina-ma. Neri-yada awarrijunguma akawarruma wurrukwala warnamaya mamurukumanja. Canberra anina ayakwa ngarramakina-ma. Anina ayakwa ngarramakina-ma, naya truck-a angkarruma accident-a ngakurrilamanya mamurukwa aka ngakurrilama communities. Kirribina karnama kirrmawulyakina-ma truck-a. Meningaba numangkarrina mamurukumanja. Yikmalyakina-ma truck-a workshop-wa angkababina-ma karrmarrkina-yada wurri mechanic-a. Kengkirrkajamanja murrayi steering-wula brakes-a yikmalyakina workshop-wa. Kimarrkina-ma mana tyre mulungarangburrda. Mababinanga truck-a mambilyama registered aka insured. Mababinanga truck-langa rego kebedijuna mani police station-manja. Canberra kingendana-ma insurance. Enena kebedijuna-ma nungkulanga truck-a kimarredina-manja, kangajina-manja mukwala truck-a, aka karramurrena-manja warnamaya wurrumakadurra. Arrababinanga ngarnamaya akulyakina-ma licence. Akumalyana-manja truck-a, akulyakina licence aka akumalyana-manja truck-a. Kimena-manja licence-a nungka nadambaya kakamakajina-ma road rules. Aka test-a kakulukajina-ma ningkenikmeda akananga rules kimalyakina-manga truck-a. Nirrmanja alyakwa-ma licence-a nungkana nawalyakwa makina truck-a. Kanabanja police station-manja kimenada nungkula licence-a. Kirrindarringba kurrungwarringba nara akwa-ma truck-a nungkurrila wurrikayuwa. Mema truck-a na meningwarrmanya mema truck-a. Kemba karrmengendina-manja wurrikayu truck-a na akwa-ma keys-a. Nungkurrilanga wurrikayuwa 16 kena-manja kenamena special 1 licence-a amikirra learner licence-a. Kirrarrmama yikawulyakajina-ma nungkurrila wurrikayuwa karrmangkarrijina-ma truck-a. Karruwulyakina-manja learner's permit. Akawulyakajina-ma meningabawaya karrmangkarrijina truck-a. Learner drivers karrmawulyakina-ma truck-a wurrarrmama warnamaya akwamukwala-ma aburra-manja wurri licence-ma. Kemba ambilyumanya yiya learner drivers-a karrmena-ma test-a kajungwa karrmena-yada aburrilangwa P plates. Makina seat belt meningaba akayabina-manja awarra truck-manja. Law nena-ma ngarrabina ngarnamaya akayabina-ma seat belt. Bi wurrungkina video-a ngarnamaya ayabina seat belt-a akena mana awarra truck-manja. Kamba wurrungkina yikayabina-manja seat belt nara kamba awarrijunguma awarra truck-manja. Yikaminjikina makina seat belt. Anina law-wa wurrikayulanga special truck-langwa seat-a kajungwa warningaba-yada kwambilya. Kibi yikabmamurrkajina-malanga yikimena-yada wurrikayulanga seat-a erriburra. Yikakumina nungkurrilanga Wurrikayuwa enenuma special seat-a akina eningaba kajungwa nariyada alyinguma ayarrkmanja. Ena seat-a nerringabrakama kajungwa karrakmamirrkajineda nungkudlangwa wurrikayuwa. Akwa ena law-a neyinama kimenama akina. Nungkurrawa narara awulyakama warrababuna warnamalya truck-manja. Karrababuna karnamalya awarra truck-manja kebenama makina seat belt. Warrabunama warnamalya nungkulama truck-a kemba wurrukwa warnamalya kajadanama akwambularnama. Umba nungkuwa kemanja narara wurrukwaluwa warnamalya warnangaba kwambulyada. Akwa enena illegal akamakajemanja akwarrabarrangana truck-manja, ute-manja aka panel van-manja. Aka ngarningka kumalyanamanja truck-a akudangwa alukirrimanja, ningkena kumalyanama truck-a ambakulangwa. Amimingkinyama truck-a angurra akina awurreya ngarrababunangwa ngarnamalya. Angkababunalangwa yikandiya warnamalya kalakajamanja akudangwa mamurrukumanja. Aka yikmajikbidana banyungkula truck-a aka mukal truck-a. Nungkuwa nungkakina yakujina intersection-manja ambakulangwa aka kandiya ekbuduwa aka ekilyarruwa kangkanamurruwa edikina. Mibinmanja mukala mamurrukwa yikangkanamanja wuburra laka abakambilangwa mamurrukwa aka Royal Highway yikangkanangawa kumalyakina meningaba. Amandangwa nungkuwa kumalyakinamanja speed limits-manja akwa kumalyakina special care mibina mukal truck-a akudangwa mambilyamanja. Akilyalyukwa kangkarrnamanja erriberribilangwiya nungkuwa nungkakina kambilyama mamurrukumanja ningkeningaba. Meninga erribirrimanja mamurrukwa kandiyama speed sign-a akina kakmakinama akina maximum speed akina keyaminama. You've been good, you've been bad. In the night and the rain so long. Nungkuwa miki. Ningkena ngayawa. Wai, nungkuwa. Awurrena telephone-a ningkengbanama truck-manja. Yo, ngawa kuma. Kumonyijima truck-a aka wurrukwa warnamalya makirrima truck-a kalyingina nungkulangwa telephone-a. Nungkuwa, shop-langwa mana ngekwa ti. Yikinbede yirelya. Yakai miki. Kana ngengedena band-aid-a. Warrakina bridge-mana keyenama check-a nungkuwamanja anijilyangwa. Kembirra karrawarrudukunama breath test. Yikbekenama anija nawalyakama nungkurrlangwa makina truck-a. Yikbekenamanja ekuja anija awalyabama can of beer, awa ambujima ebekabia sip wine. Kembirra karningaba yikmalyakinama makina nungkurrlangwa truck-a. Kemba ababuna anija yikbekenamanja akina law nenama nungkuwarrknama akina legal limit akinangwa law. Wine-a, port, sherry aka spirit, wuburra laka rum-a akina arrbuda umba nungkuwa kumalyakinamanja truck-a ekujiya kibekenamanja. Umba akina amarda aka amalyirra kumalyanamanja truck-a akina illegal. Wurrebina warnamalya karramalyanama truck-a akwa keyenamanja drugs, warrakina karramalyanama truck-a kuwangkarrnama accident-a. Warrakina dukwa akina ambakulangwa reaction times-a umba akina unexpected keyenamanja. Warrakina kemba nengirrkama aburrlamanja mangma. Warrakina bridge-mana kebendabajama blood test-yada mena kumakarrjinyama aka nungkubungurra aka stoned. Nungkulangwa merra kumularrwarrmanja murreya kalakaja court nungkana. Aka kabumarrakajinama nungkulangwa license. Motorbike ngalujikwaba Keyawarnama law azidurrubura wuburra cars aka truck. Yikmena license-a akirriyuma ngurrawuburna motorbike kirrmangkarrjinama yikeyabenama helmet-a. Kurrendarrnga aka kurrungwarrnga yikenibenda nungkurrulalanga wurrikeyawa safety gear kuwabenada aburlamanja bikes. Quad bikes-a makin kirrmangkarrjinamanja erriberribilamiya akwa outstation manja. Umba nungkakina kuwayabenama helmet-a kirrmangkarrjinamanja quad bike-uma. Ena law ngarningka mijiyangalanga awujawudujinamanja mijiyangmanja. Aka nada ngarrawuba ngarnamaja awujawudujima mijiyangmanja. Kamkakina kulyakinama ababun fuel aka life jacket karrawuburnanga yijawudujinamanja mijiyangmanja. Akwa ngarningka nungkuwa na ajakama makina mijiyanga kibekinamanja anija aka kalyibarnamanja amarda. Kendabaja burjimana kingidanamanja ngarningka akwala law-a mijiyangalanga. Karnamalya wurringkirrkija arrangkanamanja accident-a akiyenjama enena. Akina fault nungkakinanga driver-langa aka bad luck. Ngarningka nara alekma wurrukwaluwa warnamalya. Aduwabilanga arrmarrmarrkijenanga arrawuburna ngarnamalya akwadanada ngwakurrlama community. Ababurna accident-a nangarrubakajinama ngarribina ngarnamalya ngarrmajanama truck-a aka mijiyanga ngarrikimarra akinanga rules. Enena rules-a ngarrakmakinama ngarrakakarmeda. Nganiba akambilyeda nariyeda awarrkawarriya.